Okay, let the games begin. Okay, first off, we have wala, tagaan Tisa! Oy, tagaan kag night time noon sa. Sige. Okay, 10 seconds ha. 5. 5, okay. Celtics. Oh, Boston very good. Celtics. Next, kana. LA Clippers. Yeah, ding. Kana. Lakers. Good. No. Kana. Cavaliers. Kana. 76ers. Yeah. Philadelphia. Kana. Hala! Timer starts now. 1, 2, Hawks. 3, 4, Sama na. 5. Ay. Oy! Okay. Yung New Orleans Pelicans. Pelik. Okay. Next, kana. Timberwolves. Ha? Timberwolves. Dapat kumpleto ha. Grabe siya. Oo, sige, bahala ka na. Ganihan lagi. Kana. Timer starts now. 1, Sama na. 2, Gamay ara. 3. O, kamera. Akong mata oh. 5. Pacers? Next. Messi ka. Ayan, atak-tak na. Oh. That's New York next. Oh, next one. Naana sa NBA. That's their old logo. 1, 2, Tigers. 3, 4, Loko ba? 5. Charlotte Bobcats. Karon Charlotte Hornets. Hornets. Kana. Sama na. Miami Heat. Diloy, takara ka. Suns. Ayan. Kana. Mavericks. Sama na siya. 1, Bucks. Bucks. Birds. Bats. 4, Loko ba? 5. Charlotte Hornets. Ay! Next one. Oh, kana. Oh, Sharo. Orlando Magic. What? Wrong. 1, 2, 3, Sama na. 4, Ambot? 5. Loko ba? Gamay, Robin! Nana ko na logo. W Washington Wizard. Ay, Gamay na gamay. Wizard ay na. Kana. Okay. 1, Basketball. 2. Three, 4, 5. Brooklyn Nets. Di sa nasa kong utok. Nalimot ako. Kana. Miami Heat. Ayan. Very good. Kana. Houston Rockets. Kana. Pacers. Ay, good. Kana. Oy. Wala na. Wala na. Yun lang. Wala nila yung logo. Search na lang. Napa. Post na to.